Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kutenga doti members yathu achipani cha TVP aziwe kuti nthawi ya 2025 ndichi choncho kuona so mavuto amene akumana nawo mu zaka 4 zimene zapita tinabwera kuzawakumbutsa kuti mu 2020 anatilakwira chifukwa mtsogoleri wa masomphenya mdziko lino la Malawi DPM amene ali ndi maki aziko la Malawi amene angasinthe zinthu mdziko la Malawi ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndiye khale amene anakwanisa kusunga forex ziko kwa 6 months. Komanso Professor anakwazisa chimanga pa mtengo wa 9,000 kwacha pela 50 kg lero chimanga chomwe chili 75,000 tumba la fertilizer linali 80,000 lero tumba la fertilizer lafika pa 125,000. Sugar mafuta enini ya gari moto anali pa 600 kwacha lero madero ena alita mafuta pesa 7,000 zomwe tinabwera kuzakumbutsa anthu kuti mu chaka chino cha 2025 asabangiso mistake yayo koma votere DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti mavuto amene anga Malawi mwina munakamba hapo paja kuti mwina anachoka mchipanichi atobwerera tafuta mna matendo jana yo kuti anthu ambiri amene anakhumudwitsidwa komanso tikukhulupirira kuti madera ambiri mwina anthu chipanichi analowa zipani zina lero afuna kubwerera ku chipani kuti so tikuziwa kuti mastaki yathu achipani kuyambira ku area ku constituency kumakhala mavuto kuti ena amaganizidwa kujoina chipani chichi so tinapereka uthenga kuti kulikonse asegule makomo kuti anthu abwere kuzalowa chipanichi mwaunyinji monga mwaoneranso kuti pano tili ndiolemekezeka amene ali mabawa tilinawo abwera anachoka ku DPP leronso abwerera tawalandira ndi manja awiri chifukwa chipani cha DPP ndi chipani cha fumu wina aliyense alina kuchitumikira kuti chipani chichikawenenso kusinika pamenepo kuti mwina anthu akulu ena kuzobwera ku chipaniku tinaona chipani cha DPP chinachosa akulu ena mu chipanichi anthu pamene watakhala kubwera ku chipaniku niwokonze kuti mukhoza kuwalandira mwina 2 days ago apana ndikuti dzulo maona kalata ikuzumbulira ichokera kwa secretary general kuti anthu amene anayimitsidwa kuchipani awabwezeranso kuchipani kuti ayambe kugwira ntchito zawo amene amatani amagwirira mwina kupatulapo mwina anthu awiri kapena atatu amene anali ndi zifukwa za sikulu koma wina aliyense amene anayimikidwa mu chipani cha DPP ambwezeranso nakata walipo titakupasa msakata amene kuti musikilize kuti secretary general wathu kuchokera ku central executive avomereza kuyena mikidwa aja kuti abwerere chipani chathu limodzi ngati banja limodzi. Dzulo olemekezeka alaji taona asegwira kamene atutinso kanatula nkhani ochokera ku meki akufotokoza kuti apereka masiku ena awiri a supplementary registration kuti ngati chipani ndinu okhutisidwa ndi masiku awiri amenewo. Siri kukhutisidwa komano tichite bwanji poti patero so pano laswa mutsaona kuti sandwati kuti pa 2 days zimene zozo tizigwirise ntchito kukwana mwina aliyese amene sana lebesi athamange apite akalebesi kuti akakhale mai ovota komanso mwina kuti mwina aliyese kumene akutionera kapena kuti mvera ku constituency ku district area wina aliyese sana lebesi apite akalembese ndicho lingalina kwa kuti onese kuti pamene chisango chikwera namba athu akunoko akhale ochulukirapo ukapapa namba athu akwera ngabene so tukawira kwa chisango is a game of numbers. Tathokoza kwambiri alaji. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.